Dewch ni byddio. Diolch yn y unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith o fel tywallt y lan ysbryd arno. Mi ni gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd hoedfa nesaf, pnawn Sul mae hanner awr 3. Cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis am hanner awr wedi 7 yn y neuadd. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae yna blat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Dewch i ni ganu felly yn gyntaf, Carol rhif 24, gewn ni sefyll i'w chanu rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf. Carol rhif 24, gewn ni sefyll i'w chanu. Bydd am darlleniad o'r salmau, Salm 36. Salm 36. Y mae anwiredd yr aniwiol yn dywedyd o fewn fy nghalon nad oes ofn Duw o flaen ei lygaid ef. Oherwydd ymwenieithio y mae efe iddo ei hun yn ei olwg ei hunan, nes cael ein nwiredd yn atgas. Geiriau ei enau ydynt anwiredd a thwyll, peidiodd a bod yn gall i wneithio'r daioni, anwiredd a ddychymig efe ar ei wely, efe a'i gesyd ei hun ar ffordd nid yw dda, nid ffiaid ganddo ddregioni. Dy drigaredd arglwydd sydd hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau. Fel mynyddoedd cedir na mai dy gyfiawnder, dyfnder mawr yw dyfarnedigaethau, dyn ac anifael a gedwi di arglwydd. Mor werthfawr yw dy drigaredd o Dduw, am hynny yr ymddiried meibion dynion dan gysgod dy adenydd. Llawn ddigonir hwynt a braster dy di,
ac afon dy hyfrydwch y diodi hwynt. Cynnes gyda thi y mae Ffynnon y Bywyd yn dy oleini di y gwelwn oleini. Estyn dy drigaredd i'r rhai ath adweinant, ath gyfiawnder i'r rhai uniawn o galon. Na ddeied troed balchder i'm herbyn, na syfled llaw yr aniwiol fi. Yno syrthiodd gweithwyr anwiredd, gwthiwyd hwynt i lawr, ac ni allant gyfodi. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. A trwy'r hyn oll a wnaeth e trosom ni, y mae yn bosib i ni ddod o'th flaen fel dy blant. Plant sydd yn aml, yn crwydro ac yn dy adael di lawr. Ond o Dduw i ni yn diolch i ti am yr addewidion sydd yn dy air, sydd yn ein hatgoffa. Unwaith yr ydym yn blant i ti, yna yn blant i ti hyd tragwyddoldeb. Ac o Dduw i ni yn canu dy glodydd heddiw am yr efengil sanctaidd. Yn diolch i ti am yr efengil. Yn diolch am yr addewidion hynny sydd yn dy air. Unwaith bod enaid wedi bod at droed y groes ac wedi derbyn y maddeiant, wedi derbyn dy gyfiawnder, wedi golchi'n llwyr lan yn y ffynnon a agorwyd ar y groes. Unwaith i ni wedi bod yna o Dduw, yna yr ydym yn bir yn dy olwg di oherwydd perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti. Rhyw ddydd y bydd ein ffydd yn troi yn olwg ac y cawn dy weld wyneb yn wyneb. Ac o Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni. I nerthu ni fod yr hyn y dylsen ni fod ar hyd taith bywyd. Beth bynnag fydd hyd ein taith. O Dduw, gad i'r daith honno fod yn ffyddlon. Gad i ni fod yn aml, yn wastadol yn dyrchafu'n llygad tuag ata ti. Yn cadw'n golwg arna ti. O Dduw i ni yn gweddio bydde ti'n ni'n cadw ni rhoi crwydro a throi o'r naill ochr i'r llall. Helpa ni yn ein gwendid o Dduw hyd yn oed mewn oedfa i ni'n gallu teimlo yr enaid yn troi at bethau eraill, y meddwl yn troi, yn ystyried yr hyn sydd o'n blaenau yn ystod yr wythnos ac yn gofyn i ti o Dduw i fadden ni am hyn. Nad ydyn ni hyd yn oed yn gallu rhoi awr i dy geisio di. O Dduw, i ni yn gofyn i ti nerthu ni, i rhoi'r holl ddydd i dy wasanaethu di, i dy geisio di, dy ddyrchafu di. I ni yn felly cyflwyno'r oedfa yma i ddofal di ac yn gofyn i ti'n helpu ni, ond i ti ddod lawr i'n plith. Gad i ni oll beth bynnag ein sefyllfa i deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb yn fath ffordd fydd rhai sydd hyd yn oed yn cerdded neu'n gyrru heibio y drysau yma. Yn ymwybodol fod na rhywbeth yn wahanol am y lle yma. Ac o Dduw, y bydd yna rhyw atyniad yn dod. Nid yr atyniad sydd mewn llawer i eglwysu lle maen nhw'n denu pobl trwy dillau'r byd yma. Ond o Dduw, gad i'r atyniad fod y bresenoldeb di. Ac o Dduw, wrth iddynt dod, y bydd ei llygaid y hyn hyd yn cael ei hagor i weld ei hangen am Grist. Ac y byddant y dod i gredu. O Dduw, ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, rwy ti wedi gwneud y pethau hyn yn ein gwlad ni, hyd yn oed yn y ddinas hon, yr wyt ti wedi ymweld yn y gorffennol. Ac felly o Dduw, rhoff fydd i ni ddysgwyl ac i gredu a gellu ddod unwaith eto. Bydde ti yn trawsnewid ein gwlad eto. Madde ni ein bod wedi bodloni ar weld y wlad hon yn troi cefn, hyd yn oed yr eglwys yn troi cefn arna ti. Ac i ni yn gofyn i ti fadde ni am ein rhan ni yn hynny. Gad i ni, o Dduw, i fod yn rhai sydd yn pledio ath ydi i ddod yn ôl i ddychwelyd i'n plith. Ac o Dduw'r holl disgwyliadau yn ein calon. Felly, bendithio ni nawr diogela ni rhag yr un drwg a'r ymosodiadau yr un drwg. I ni'n gofyn ti gadw yr un drwg i ffwrdd. A llenwa'r lle ymath bresenoldeb di. I ni yn gofyn i ti felly'n dod lawr i'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu Carol rhif 19, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes un seren sy'n y nef. Carol rhif 19 gan i sefyll i'w chanu. Dawn testyn o Salmau, Salm 36 a'r 9fed adnod. Salm 36 adnod 9. Canis gyda thi y mae Ffynnon y Bywyd yn doleini di y gwelwn o leini. Nawr am wrthgyferbyniad sydd yma yn y salm o'n blaenau ni. Falle byddwch chi wedi sylwi ar hynny wrth i ni ddarllen y salm. Na'r rhan gyntaf oedd na ddisgrifiad oedd yn wir o ddyn sydd wedi bod yn wir dros y blynyddoedd. Dros filoedd o flynyddoedd, mae'r disgrifiad a geir yma yn y salm, ond beth sydd yn rhyfedd, y mae e dal mor wir heddi. Mae'r un mor berthnasol heddi ag yr oedd e blynyddoedd yn ôl. I ddyn a'r gwyddonwyr, a'r athronwyr, a'r gwybodysion i gyd yn dweud bod dyn yn gwella, bod y byd yma'n gwella, bod y dyn yn esblygu. Maen nhw hyd yn oed yn dadle bod yr crederiaid yn esblygu ac yn addasu ac yn gwella, a bod y dyn hefyd yn datblygu. Ac eto, does dim eisiau rhyw lawer o ddychymyg i weld nad yw hynny wedi digwydd. Sut bod dyn galluog yn gallu credu y fath beth, dwi ddim yn siŵr. Salm yma wedi cael ei ysgrifennu amser hir yn ôl. Yr adnod gyntaf, dyma i chi ddisgrifiad yn ôl dyn modern, bod dyn yn gwella, bod y byd yn gwella, fod pethau'n datblygu a bod pethau yn mynd i barhau datblygu. A does dim un blwyddyn wedi mynd heibio lle gwelir unrhyw brawf o gwbl am wirionedd y geiriau yna, sydd yn cael ei cyhoeddi ar hyd a lled y byd. Ond mae'r Beibl wedi cael ei ysgrifennu ers blynyddoedd,
wedi dweud sut oedd dyn ar ddechrau'r greadigedd ac yn ystod y blynyddoedd hynny cyn i Grist ddod, ac ers i Iesu Grist ddod, mae'r geiriau yma dal yr un mor berthnasol heddiw. Adnod 1, mae anwiredd yr aniwiol yn dywedyd o fewn fy nghalon nad oes ofn Duw o flaen ei lygaid ef. Yn sicr mae hwnna'n wir. Mae fel petai hyn wedi dod yn fwy amlwg yn y byd yn y dyddiau diwetha yma. Ond hefyd, efallai o fewn yr eglwysi, y dyn llawn balchder a hyder. Gellir dweud yn sicr am y byd, yn sicr y wlad hon, nad oes ofn Duw bellach yn bodoli. Mi fydda yna'n ddigon teg i ddisgrifio y wlad hon, fel gwlad yn llawn o bobl sydd yn byw heb unrhyw ofn o Dduw o gwbl. Ond mi fydden ni'n mentro dweud bydda hwnna'n wir o fewn yr eglwysi amrywiol sydd hefyd. Bydden ni'n dweud bod hwnna'n weddol amlwg sydd yn swnio'n beth rhyfedd i'w ddweud. Nad oes ofn Duw a maen nhw'n mynd i gapel, ond mi fyddech chi'n gallu gweld hynny yn y dull o addoliad, yn y dull o fyw, yn y cadw'r sabath. Does dim ofn Duw trwy dorri'r sabath bellach. Nag oes, mae'r mwyafrif o Gristnogion hyd yn oed efo'n gilydd. Does dim ofn tramgwyddo Duw o'r torri'r sabath. Dyw hwnna ddim yn bodoli dim mwy. Maen nhw'n meddwl, wel, nid yw Duw yn mynd i wneud dim byd i ni os i ni'n torri'r sabath. Sdim os ni ddim yn dod i'r cwrdd-gweddi. Sdim os i ni'n mynd i rhyw glybiau. Sdim os i ni'n byw mewn ffordd anfoesol. Hyd yn oed pobl sy'n profesu, bydd Duw ddim yn wneud dim byd i ni achos ni'n credu yn Iesu Grist. Dyna hyd yn oed bydda'n ddigon teg dwi'n credu i ddweud, bydda'n ddisgrifiad eitha cyffredinol, ond bydda'n ni'n rhyfeddu petai unrhyw un yn dadlau yn erbyn. Mi fydda'n nhw'n dweud bod nhw'n ofni Duw, ond yn ymarferol does dim ofn Duw yn eu cylonau nhw. Sdim ots os ni'n colli cwrdd. Sdim ots os dwi'n gwneud rhywbeth na ddylen ni'n neud. Sdim hawl gyda chi ddweud wrtha i beth i wneud, sut i addoli, na pryd i ddod, na pryd i beidio dod. Sdim ots a dwi ddim yn ofni Duw, achos mae Duw yw Duw cariad Duw. Dyna beth fydd y mwyafrif o bobl crefyddol yn ei feddwl. Dyn nhw ddim, does dim y parchedig ofn yna, fe gall Duw ddod a delio nhw yn y fan ar lle. Dyn nhw ddim yn ofni hwnna gwbl, maen nhw wedi dod ar ryw athrawiaeth i feddwl, nad yw Duw yn cosbi. Fod yr holl ysgrythur yn dweud i fod e. Ac y dylen ni dod mewn i'w dîm gydag ofn. Ein bod ni'n gwneud popeth fel mae wedi dweud wrthyn ni'n neud. Fel i blant nawr. Ond yn sicr dyw'r byd yma poeni am Dduw. Dyn nhw ddim yn ystyried dim byd am Dduw. Felly mae hwn yn eitha gwir yn diwy. Mae hwn yn disgrifiad i chi sydd yn dod yn fwy amlwg nad oes ofn Dduw. Hyd yn oed ymhlith i blantau os ei blantau ydyn nhw yn y lle cyntaf. Adnod 2. Oherwydd ymwenieitho. Maen nhw'n dyrchafu ei hun. Maen nhw'n clodfori ei hun. Oherwydd ymwenieitho y mae efeidd o'i hun yn ei olwg ei hunan nes cael ei anwiredd yn atgas. Geiriau ei enau ydynt anwiredd a thwyll. Peidiodd a bod yn gallu wneithio'r daioni. Hynny yw daioni. Nid y daioni ni'n sôn am y byd o helpu pobl a bod yn neis i bobl. Daioni fydde gwneud yr hyn yw ewyllus Duw. Clod iddo fe. Dwi'n ddim yn digwydd nag yw. Os oes yna unrhyw weithred o ddaioni'n digwydd, gan amla y cymhelliad tu ôl iddo, yw please newch chi ddweud diolch i fi am i'w wneud e. Ac os nad yw'r diolch yn dod, fe fydd na rhyw hysbysebu eitha llym yn dod i adael i bobl wybod beth i ni di wneud. Adnod 4. Anwiredd o ddychymig efe ar ei weli, efe ei gesyd ei hun ar ffordd nid yw dda, nid ffiaidd ganddo ddrygioni. Ond nid yw'n disgrifiad o'r byd heddi. Nid ffiaidd gan y byd o ddrygioni. Mae'r byd yn dwlu ar ddrygioni. Ac yna mae'r rhagrydd gan y byd o feirniadu bobl pa maen nhw'n ddrwg. Os yw yn siwto nhw ar y pryd. Ond maen nhw wedi dyrchafu drygioni. Mae'n rhemp yn diwy.
Y mae dyn yn ddyrchafu drygioni ac yn troi gefn ar ddaioni ac yn galw daioni'n ddrygioni a drygioni yn ddaioni. Mae'r holl beth mor wir, mae'n fwy amlwg heddi nag oedd y hanner canrif yn ôl. Ond oedd yna, pryd ni hefyd, achos dyma i chi ddisgrifiad o ddyn. Mae'n hafiach o beth yn diwedd. Mae dyn yn gorwedd ar ei wely yn dychmygu pethau sydd yn ei ddyrchafu fe, sydd yn mynd i blesio fe, sydd yn mynd i ddod â mwy iddo fe. Mae hwnna hyd yn oed ymhlith y rhai sy'n proffesu. Ond am wrthgyferbyniad, am adnodau digalon am ddisgrifiad o ddyn, ond am ail hanner. Mor wahanol yw ein Duw ni, adnod 5. Dy drigaredd arglwydd sydd hyd yn efoedd, a thwirionedd hyd y cymylau, fel mynyddoedd cedir na mae dy gyfiawnder, dymder mawr yw dy farnedigaethau, dyn ac anifael a gedwi di arglwydd. Dyna pa mor fawr yw Duw a mawr garedig yw Duw, mae e'n gofalu am ddyn ac anifael. Mor werthfawr yw dy drigaredd o Dduw, am hynny yr ymddiried meibion dynion dan gysgod dy adenydd. Llawn ddigon i'r hwynt a braster dy di, ac ag afon dy hyfrydwch y diodi hwynt. Mae Duw mor drigarog yn diwe. Mae'n llawn darpariaeth ar ein cyfer ni. Hyd yn y rai sydd ddim yn heiddi fe, mae'n glawio ar y digred a'r credinwyr, ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Mae'r hael yn tywyn, mae'r holl beth yna'n diwe. Mae'n garedig, ond yw blant e. Mae ddarpariaeth yn anferthol. Ac felly ni'n dod at adnod y testun. Cynnes gyda thi y mae ffynnon y bywyd, yn doleini di y gwelwn oleini. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar angen dyn, yn ail darpariaeth Duw ac yn drydydd cysur pechadur. Wel, angen dyn, mae'r rhan gyntaf y Salm wedi rhoi darlun eitha teg tybio ni, a chywir o gyflwr trienis dyn. A'r hyn sydd wrth wraidd problem dyn. Dyma sydd wrth wraidd problem dyn. Nid yw dyn yn ofni Duw. Mae'r adnod sydd o'n blaen ni'n cyfeirio at hyn yw achos angen mwyaf dyn. Mae'r adnod, yr testun, yn cyfeirio at ffynnon bywyd a goleini Duw. Dyna'r prif bynciau yn yr adnod y testun. Ond mae hwnna'n cymryd felly yn ganiataol. Yr hyn a ddysgwn yma yw bod dyn angen ffynnon bywyd. Ac angen y goleini. Hynny yw mae dyn yn farw. Ac mewn tywyllwch. Dyna i chi ddisgrifiad trienis. Dyna pam nad oes ofn yn ei galon o Dduw. Does dim ofn yng nghalon dyn o Dduw gan bod e'n farw, a mae e mewn tywyllwch. Dyna pam nad yw pobl yn dod i gapel. Dyna pam maen nhw'n torri'r sabot. Dyna pam maen nhw'n byw i'w hunan. Dyna pam yr anfoesoldeb a'r trais. Dyna pam y balchder. Dyna pam y creulondeb. Dyna pam yna ryfeloedd. Dyna pam yr holl beth yma. Dyna pam yn anodd ar y sil i hyd yn oed cael pobl sy'n proffesu. Achos does dim ofn Duw ynddyn nhw. Dyn nhw ddim yn credu bod Duw yn mynd i fod yn rhoi rhywbeth o reoledd yn nhw. Dwi'n mynd rhoi disgwyliadau ar ei blant hyd yn oed. Ac felly ni'n cael byw fel ymynwn ni. A'r rheswm am hyn yw bod dyn yn ddall. Bod dyn yn farw yn ysbrydol. Trienis yw'r geiriau yma. O fod yn farw neu yn y tywyllwch ac yn ddall. Nid yw dyn o reidrwydd yn ymwybodol. Y mwyafrif llethol o ddyn. Dyn nhw ddim yn ymwybodol o'i cyflwr. Dyn nhw ddim yn gweld bod nhw'n farw. Dyn nhw ddim yn gweld bod nhw'n ddall. Ac felly maen nhw'n ddigon hapus i byd, i raddau. Nawr wrth gwrs, mae'r adnod y testun yn sôn gyda thi y mae ffynnon bywyd. Wrth gwrs, yn gorfforol y mae dyn yn fyw. Ni'n gwybod hynny, mae hwnna'n amlwg, byddai fe'n beth ffôl iawn i ddweud yn wahanol. Mae dyn yn fyw yn gorfforol. Ni'n gwybod hynny, ac fe ddaw hynny o Dduw. Os nad yw Duw yn caniatáu i rywun cael ei eni, neu ei geni, fydden nhw ddim yn cael ei geni. Dwi'n meddwl mae'n mynd i ddigwydd. Fydd yn amhosib.
Does dim un yn mynd i droedio ar wyneb y ddaear heb i Dduw caniatáu. Mae ffynnon y bywyd yw Dduw. Dduw sydd yn caniatáu i rai cael ei geni hyd yn oed. Yn yr holl ddarlun, y darlun mawr yw bod Dduw yn rhoi bywyd o bob math. Fe roddodd bywyd ar ddechrau'r greadigaeth, a fe sydd yn ei gynnal trwy gydol y greadigaeth. A hanes y byd. Mae Dduw yw ffynnon y bywyd. Na, mae hwnna'n amlwg. Bydd y dweud rhywbeth yn wahanol a bydd hirt. Mae dyn yn gallu gweld a mae'n gallu deall yr hyn sydd o'i amgylch i raddau. Mae gan dyn allu. Mae'n gwybod sut i adeiladu, mae'n gwybod sut i greu teclynnau technoleg. Mae gan dyn y gallu i ddeall ac i fyw neu i fodoli. Ni'n gwybod hynny, bydd y dweud unrhyw beth yn groes i hynny yn anghywir. A mae'r bedithion hynny yn dod o Dduw, sef ffynnon y bywyd. A hefyd y goleuni cyffredinol yma yn dod o Dduw. Mae hwnna'n sicr. Fe yw y goleuni. Ond hyn sy'n bwysicaf yn yr adnod yma yw'r disgrifiad o gyflwr ysbrydol dyn a materion yr enaid, sef yr rhan nad yw yn gallu dod i ben. Mae yna rhywbeth ym mhob un ohono ni, yr eiliad i ni'n cael ein creu fel person. Does dim diwedd i'r person hynny. Does dim diwedd yn mynd i fod. Mae'r corff yn marw, wrth gwrs ni'n gwybod hynny, ond yw'r enaid, mae'r rhan o'r person sydd yn bodoli, mae'r enaid yn byw hyd tragwyddoldeb. Y cwestiwn yw ble fydd yn treulio tragwyddoldeb. Mae'r rhan fechan iawn o'r cyfnod yna yw ar y ddaear. Gall hwnna fod yn ddyddiau, yn fisoedd, yn flynyddoedd, yn ddegawdau. Fe allai fod, naill neu'r llall, ni ddim yn gwybod, ond ar y mwyaf mae'n mynd i fod yn fyr. Sym llawer yn byw lot fwy na 110 neu 120 yn yr oes yma, yn y dyddiau yma. Mae'n rhai mynd cyn belled a hynny, ond dim llawer. Felly mae e mor fach o gymhariaeth rhagwyddoldeb. Felly be ni'n gwybod yw mae'r enaid, dyw e ddim yn gallu marw. Mae e mynd i fodoli hyd tragwyddoldeb. Ac felly yr enaid i ni'n sôn amdano, materion yr enaid, dywed nad oes bywyd ysbrydol mewn dyn, gan fod yr enaid yn farw. A ystyr marw yw, does dim ymateb at y gwirionedd. Nid marw bod yn dod i ben. Dim dyna'r ystyr marw fan hyn. Mae e fel un marw sydd ddim yn symud. Sydd ddim yn ymateb. Does dim bywyd yna. Mae yna fodoli yna yn y corff, mae'r enaid yn farw. Ond mae'n mynd i bara hyd tragwyddoldeb. Dyna beth sy'n rhaid i ddeall. A does dim bywyd ysbrydol yn yr enaid yna. Ac felly, oherwydd y diffyg bywyd ysbrydol, ni fydd yn cael mwynhau bywyd tragwyddol. Fe fydd yn camu i farwolaeth tragwyddol heb ddod i ben. Nid marw fel bethau ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Fe fydd yr cyflwr yma o golledigaeth tragwyddol, achos dyw'r enaid ddim yn dod i ben. Yn tar y ddaear, mae dyn yn bodoli. Ond bodoli mewn modd hyderus, gan amla. Dim pob un sydd yn hyderus, ond mae'r mwyafrif llethol yn reit hyderus. Mae llawer iawn o bobl, fel mae'r Salm ar y dechrau yn disgrifio, yn dilyn yr hyn y dymunant hwy i ddilyn. Maen nhw'n gwneud be maen nhw eisiau gwneud. Cyn belled nad yw cymdeithas yn ei herbyn nhw. Os yw'r mwyafrif o fewn cymdeithas, dyna be fi'n deall, yw sut mae cyfreithiau'n digwydd. Os yw'r mwyafrif o fewn cymdeithas yn credu bod rhywbeth yn anghywir, mae so law fe ddaw rhyw ddeddf i ddweud bod yn anghywir. Achos bod y mwyafrif yn credu hynny. Mae rhyfedd yn diwedd. Gwbl anghywir, ond os yw'r mwyafrif yn credu bod yn iawn, mae'n cael ei basio fel deddf yn y diwedd. Ond dyna sut mae dyn yn byw. Maen nhw'n byw fel maen nhw eisiau byw, cyn belled bod nhw'n meddwl dwi ddim yn mynd i cael trwbl gan neb arall. Ac maen nhw'n crwydro yn y tywyllwch, gwneud yr hyn sydd yn teimlo sydd yn iawn iddyn nhw, heb ystyried o gwbl be mae Duw yn disgwyl, achos dyn nhw ddim yn credu bod na Dduw. Ac os na Dduw, yn sicr y Duw yma ddim yn mynd i wneud unrhyw beth iddyn nhw.
Dim yn ystod I bywyd ar y ddeiar, ac yn sicr ddim ar ôl iddynt farw. Dyna yn gyffredinol sut mae'r byd yn meddwl. Eraill, maen nhw'n dieddol o ddilyn y dorf, y mwyafrif, a mae hwnna'n rhoi hyder iddyn nhw I bod nhw'n iawn. Os yw'r mwyafrif yn i'w wneud, mae'r rhai yn penderfynu dilyn I ffordd I hunain, cyn belled bod neb yn beirniadu nhw, maen nhw'n cario ymlaen I wneud, a maen nhw'n hapus I byd. Eraill, yn dilyn y dorf o'r cychwyn. A mae hwnna'n rhoi eitha lot o hyder I chi. Os yw pawb yn wneud fe na I fe, achos dyna sydd yn ffain dy fi, fel gariau I ymlaen. Heb ystyried erioed a yw'r llwybr yr hodiant arni yn gywir. Felly'r hyn a welir yw dyn yn crwydro yma thraw yn gyffredinol, yn anwybyddu gair Duw. Troi cefn yr iorchmynion, gan nad yw yn caniatáu iddynt hwy ddilyn ei dymuniadau. Nawr mae'r cyflwr yma I weld ym mhob man yn diwy. Ym mhob oes, ond ydyw hwn yn brawf arall o ddibynadwyedd gair Duw. I chi'n gallu llwyr ddibynnu ar gair Duw. Mae'r salm yma'n brawf ohono fe. Wrth gwrs, byddai'r byd yn darllen yr rhan gyntaf o'r salm ac yn meddwl am ofnadw bydden nhw ddim yn cytuno dy fe. Ond bydd yr rhaid I ni ddweud sut ellir unrhyw un dadle ar rhan gyntaf yma. Dyma sut y mae dyn wedi bod o'r cychwyn ac mae e'n gweithygu. Mae gair Duw mor ddibynadwy. Mae'r disgrifiad mor fanwl. Mae'r manylder yma'n anhygol. A does dim un rhan o fe, byddech chi gallu dweud ddim yn cytuno gyda ge. Mae e mor wir. Mae twyll ar dwyll bron iawn allech chi ddweud, mae'r wlad yn rhedeg. Faint o gelwydd sydd wedi cael ei ddweud heddi? Faint o gelwydd fydd yn cael ei ddweud fori? A pan fydd yr gwahanol llywodraethau'r gwledydd y byd yn dod at ei gilydd, sawl penderfyniad fydd yn cael ei wneud ar sail celwydd, a thwyll, a pidio dweud y gwirionedd, a celwydd bach wen, a'r holl bell yna. Mae'r holl wlad, a'r holl gwledydd, lot o wledydd y byd, bron pob un byddwch chi'n tybio dweud, yw twyll. Yn union fel mae'r Beibl yn ei ddisgrifio. Does dim newid wedi bod. Mae dyn yn byw i'w hunan, heb ofn o Dduw. Y gwir ofn sydd yn arwain at y fuddod. Does dim ots I bar ran o'r byd yr ewch chi. Mae'n ddiddorol yn diwedd petai chi yn mynd I ryw rhan o'r byd sydd mor anghysbell, sydd mor bell, yng nghanol ryw goedwig, cannoedd o filltiroedd I ffwrdd o unrhyw un. A be fyddwch chi'n ffeindio? Fyddwch chi'n ffeindio yr un personolaethau yno. Fyddwch chi'n gweld pobl sydd yn grac iawn, pobl neis iawn, sydd yn ymfalchio ym mhamor neis yr ydynt. Mi'n a falchder dyn yna. Fe fi'n a dwyll yna, fe fi'n a dweud pethau sydd ddim yn wir amdani nhw ac am bobl eraill. Ewch chi unrhyw rhan o'r byd, a bydde fe'n rhyfedd iawn petach chi'n ffeindio unrhyw beth wahanol i'r hyn sydd yng ngair Duw. A'r hyn fydd yn wir yw nad oes heddwch yng nghalon dyn. Nid oes bywyd ganddo, achos mae e yn y tywyllwch, mae e wastad yn chwilio am yr atebion, ond nid yw hwnna'n wir, falle fe gewch chi mewn ar draws y byd I gyd, a dyna yw crefyddau. Dyn yn chwilio am ryw ateb I fywyd, pam? I ni yma, beth sy'n mynd I ddigwydd I ni? Ac maen nhw'n chwilio ac yn chwilio am ryw atebion, maen nhw'n cael rhywbeth sydd yn bodloni am y tro, ond dyw e ddim yn bodloni achos does dim heddwch dyn nhw, does dim sicrwydd ganddyn nhw, mae ofn byw yn anferth o beth, ond dyw e? Mae bywyd yn beth anferth. Mae trigo ar y ddeiar yn beth mor anodd i'r cyfoethog ac i'r tlawd. Does dim ots gen I pwy I chi, pa gefndir sydd ganddo chi, os ych chi'n frenin neu rhywun sydd yn byw ar ochr y stryd. Mae bywyd yn anodd I bob un ohonyn nhw. O, bydde rhywun yn dweud, chi methu dweud na mae pobl sy'n byw mewn tai mawr crand. Ydych chi yn gallu dweud na? Chos tybiwn ni fod y pobl sydd yn deffro yn y bore ar ei cychod mawr crand mewn rhyw le poeth braf ar lan y môr. Tybiwn ni pan maen nhw'n deffro, mae yna rhyw ofn aruthrol yn eu cylonau nhw. Does dim heddwch ganddyn nhw. A felly beth bynnag i'n cefndir ni, mae bywyd yn llawn o'r ofnau yma, a dyn yn chwilio am yr atebion, ond fydden nhw byth yn gallu dod o hyd iddo pam, maen nhw'n farw yn ysbrydol, maen nhw yn ddall, dyn nhw ddim yn gallu gweld. Dyw dyn ddim yn fodlon, a dyw e byth yn fodlon. Mae wastad gwacter yn yr enaid. Felly gai ofyn I chi, cyn I ni symud ymlaen, ble I chi arni?
Neu oes yna rhywun sydd yn gwrando o'r diwedd wedi dod I weld yr angen fawr yma sydd arnoch. Efallai bod yna rhywun, dyna'r cyffro bob nawn syl, allai dweud na. Bod yna un enaid yn dod ac efallai bydde fe'n hyfryd gweld rhywun yn dod i'r oedfa, ond o leia ni'n gwybod hyn yn yr oes yma, mae'r we yno, a fe all un enaid gwrando ar yr we. A falle bod nhw'n gwrando bod yr ofn byw yn llethu nhw fel person. Ac maen nhw'n teimlo'r baich mawr yma. O'r diwedd, maen nhw wedi dod I sylwi bod ganddynt angen enfawr fel y disgrifir yn y salm yma. Os felly gwrandewch, achos yn ail darpariaeth Duw, mae Duw yn ei drigaredd wedi darparu rhywbeth I fyd fel hon. I fyd llawn o bobl sydd yn twyllo, llawn o falchder, sydd ddim yn ei ofni fe. Ond mae Duw wedi darparu ar ein cyfer ni. Daw yr ateb I bob un o'n anghenion ni yn llwyr ac yn unig o Dduw. Dyma'r neges I ni am roed I bobl. Ar ddiwedd un blwyddyn, wrth i'r un arall a dechrau'n fuan, os Duw a'i mynd. Yr ateb I ni am ddweud wrth bobl am eu holl broblemau nhw yw Duw. Mae'r atebion I gyd yno. Pob ateb I gwestiwn sydd angen I gofyn, mae'r atebion yn niw. Mae'r cyfan yn ei air. Hyn sydd oedd rhaidd problemau dyn, y cyfan wedi achosi gan bechod, ac felly nid yw dyn yn abod mewn unrhyw ffordd I ddatrys y broblem. Ac felly os ewch chi I ryw wlad pendaw'r byd, I ganol I ryw goedwig neu ganol y mynyddoedd, ac I ryw bentrefi sneb erioed wedi clywed amdanynt. Beth ni yn gallu dweud yw hyn, yma nhw'r union yr un peth a pobl strydoedd Caerdydd. Does dim gwahaniaeth. Falle bydd I gwisg nhw wahanol. Falle bod y dilliau o bechu, bod y dim yr holl bethau sydd ganddo ni'n helpu ni I wneud, ond yr un fydd y pechodau. Yr un fydd y balchder, yr un fydd y twyll, yr un fydd y trais, yr un fydd yr holl broblemau, yr un fydd yr holi cwestiynau, yr un fydd y diffyg heddwch, yr un fydd yn cael yn anodd I gysgu a pan yn deffro bod yr ofnau'n dod mewn. Yr un fydd unrhyw le ewch chi yn y byd. A'r hyn sydd yn wir yw, ni all dyn wared ei hun o'i gyflwr. Does dim un dyn unrhyw le yn y byd yma yn gallu helpu ei hunan. Heb gymorth Duw, mae dyn yn aros yn ei gyflwr trienus. Dyna beth ni'n deall o air Duw yw hyn. Heb I Dduw helpu, nid yw dyn yn mynd I ddod allan o'i gyflwr trienus. Mae'n mynd I bara I fod yn farw, a mae'n mynd I parhau I fod yn ddall. Dyna beth sydd yn wir am ddyn. Mae'n farw a marw fydd heb ymyraeth Duw. Mae'n ddall a dall fydd heb I Dduw ymyryd. Ond dyma'r ddarpariaeth. Yr hyn ni'n dysgu o'r adnod yma yw mae Duw yw ffynnon y bywyd. Ohono daw bywyd o bob math. Ni wedi profi'n barod, ni'n gwybod bod bywyd yn dod o Dduw yn gorfforol, a fydd dim un person yn troedio'r ddaear yma heb ganiatad Duw. A fydda dim un dyn ar y ddaear heb I Dduw I greu. Felly ni'n gwybod na, Duw yw ffynnon y bywyd o ran hynny, yn sicr o ran hynny. Ond ohono y daw bywyd ysbrydol a thragwyddol. Ac fe ddaw Duw yr ysbryd glân, ac mae e'n byw hai yr enau. Dyma beth sydd yn digwydd, dyma beth sydd angen cyhoeddi ar draws y byd yw, fod angen I Dduw yr ysbryd glân fyw hai yr enaid. Nid fi, nid pregethwyr ar draws y wlad, dydyn ni ddim yn gallu byw hai neb. Ein dyletswydd ni yw gyhoeddi'r newyddion, ond fedrwn ni ddim byw hai neb. Mae'n rhaid I Dduw yr ysbryd glân dod lawr ac fe sydd yn byw hai, fe sydd yn plannu'r hedyn o fywyd yn yr enaid. Na, ni ddim yn gwybod pryd mae hwnna'n digwydd. Ac I ni ddim yn gwybod sut mae'n digwydd. Dwi'n ddim yn bosib I ni. Fyddwn ni ddim yn deall hynny. Beth ni'n gwybod yw fod yn digwydd.
Pryd mae'n mynd i ddigwydd? Sa'n ni'n gwybod. Gall fod ar ôl rhyw ddigwyddiad ysgytwol y daw yr ysbryd glân a phlannu hedyn bywyd yn yr enaid. Fe all fod yn ystod pregeth. Fe all fod a sgwrs ar rhywun. Tybiwn ni, fe all ddigwydd pan mae'n cael sgwrs ar rhywun sydd ddim yn y bywyd. Ond mae yna rhywbeth am yr amgylchiadau sydd yn siglo'r enaid. Am yr ysbryd glân yn dod. Ac yn agor llygaid yr enaid. Fi wedi clywed am rhai sydd wedi rhedeg allan o glybiau nos a dawnsfeidd a dod allan a teimlo'r argyhoeddiad o bechod beth dwi'n ei fan hyn a pam meddwl felly, ond yn sydyn iawn rhyw ymdeimlad o frydni a fydolrwydd ac yn dod allan ac yn dod i gredu. Mae hwnna'n bosib ond yw e? Fe all rhai yng nghanol rhyw weithred na ddylsyn o fod yn ei wneud yn teimlo presenoldeb Duw a fod yr ysbryd glân yn gweithio a falle pryd hynny fod yr ysbryd glân yn plannu hedyn yn yr enaid. I ni ddim yn gwybod pryd mae'n digwydd ond be ni yn gwybod yw hyn. Rhaid i'r ysbryd glân ddod a phlannu'r hedyn. Fedrwn ni ddim wneud e. Ond fe all e fod wrth i ni bregethu neu gweddio am anwyliaid. Fe allan ni fod yn gweddio nawr am anwyliaid. O ddiw graslon tyrd, lle bynnag y maen nhw, plana'r hedyn o fywyd yn ei henaid. Ac efallai mewn blynyddoedd y cawn ni glywed drwy dystiolaeth, a bod nhw'n dweud yr oedd yna rhyw brynhawn sul. Ac o'n i yn ganol pethau'r byd. A fe deimles i rhywbeth. A fe ddaeth presenoldeb a llenwi'r lle. A fe dechreuais i weld fy mhechod. A doedd neb yn agos iddyn nhw. Ydych chi'n credu bod yna'n bosib? Rhaid i chi credu bod yn bosib, achos yna'r unig ateb. Dyna'r unig ateb. Rhaid i Dduw ddod a gwneud y gwaith. Ond be ni yn gwybod yw marw oeddem ni cyn ymyraeth Duw. Ond yna y mae bywyd yn dod. Pa mae yn ymyrryd. Ac mae'n bywhau yr enaid. Ac o ganlyniad i'r gwaith yna, y mae'r enaid nawr yn gallu ymateb, achos mae'r enaid wedi fywhau. A nawr mae'r enaid yn dechrau ceisio. I ni ddim yn gwybod faint o amser mae'r ceisio yn digwydd cyn nhw ddod i gredu. Mae'n amrywio. Fe allai ddigwydd mewn oedfa o'r cychwyn i'r diwedd. Fe allai ddigwydd dros degawdau. Fe allai ddigwydd mewn wythnosau ni ddim yn gwybod. Dim ein lle ni yw dadled â hynny. Be ni'n gwybod yw hyn, y mae'r enaid yn dechrau ceisio o ganlyniad i waith yr ysbryd glân. Lle gynt nid oedd awydd i geisio, hyd yn oed yn fwy efallai'n casau ystyried pethau Duw o gwbl, ond nawr mae yna rhywbeth wedi digwydd a mae yna faich ar ei enaid. Dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Ac mae hyn oll yn digwydd oherwydd Duw yw ffynnon y bywyd. Ohono ef daw bywyd. Dyna'r gwrau, dyna lle mae y man cychwyn yw'r ffynnon, y man cychwyn o fywyd corfforol, ysbrydol a thrygwyddol, yw Duw. Heb i Dduw ymyrryd, does dim bywyd. Marw fydd enaid, ond os yw Duw yn ymyrryd. Ac yna mae'n mynd ymlaen, yndo o leini di, y gwelwn o leini. Welwch chi ddim byd o werth heb i o leini Duw lywyrchu. Ond yndo o leini di o Dduw, y gwelwn o leini. I ni'n gweld, i ni'n deall pethau ysbrydol. Dyma yw yr unig obaith sydd gan ddyn. Heb i Dduw o leio, does dim gobaith. Mae yn y tywyllwch. Ond am o leini a ddaw o Dduw. Goleini ei air yn cyhoeddi ffordd a chawdwriaeth. Dyma i chi o leini, mewn oedfa falle. O presenoldeb Duw yn dod lawr mor real. A mae yna rhyw oleini yna'n dod ar draws enaid. Ac o'r diwedd maen nhw'n deall. Maen nhw'n dechrau gweld a teimlo'r pwysigrwydd. Goleini sydd yn tywynnu mor llachar pan dyrchefyr Crist. Mae'r goleini yn o fwy felly, ond yw e? Mae yn fwy felly, pan i chi meddwl am coed yr efengil, a mae Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, ac mae'r goleini yn llywyrchu mor llachar. A pan cyhoeddir yn ei air, yr hyn a ddaeth Iesu Grist i'w wneud, mae'r goleini yn dod yn fwy.
Am oleini yw Iesu Grist, goleini'r byd yw e. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Fe yw y goleini. Heb y wybodaeth yma, heb y ddeallusrwydd yma, heb y goleini yma i ni ddeall Iesu Grist, fyddwn ni ddim yn deall, byddwn ni'n deall mathemateg, a byddwn ni'n deall iaith, a byddwn ni'n deall technoleg, ond diwna ddim yn neud dim byd yr enaid nag yw e. Mae dyn yn parhau yn ei bechod ac yn gweithygu, ac fe fi'n agosb am ei bechod. Ond pan daw goleini'r efengil ar draws enaid, am wahaniaeth, Crist ei air sydd yn llywyrchu ar hyd y ddeiar ac yng nghalonnau dyn, goleini sydd yn dangos cyflwr dyn. Dyma be mae goleini yr efengil yn neud. Mae yn goleio i ddangos cyflwr dyn. Mae'r tywyllwch yn cuddio'r broblem. Ond ni'n gwybod hynny, mae'r darlun yna mor rhwydd i ddeall yn diwedd. Pan mae'r hael yn tywynnu, gafon ni'r hael heddi am y tro cyntaf ers amser hir, a fe weles i pa mor frwnt mae'r ffenestri di mynd. Mae'r hael dangos y tywyllwch, y brynt ni. Ond pan mae'n dywyll, neu pan mae'n gymylog, chi ddim yn gweld e mor amlwg. Mae'r brynt ni yno, a mae'n fochedd efallai, ond sef yn sylwi, achos chi'n mynd i weld e nhw, chi'n gole mlaen. Chi'n ei weld e. Ac felly yn ysbrydol, pan mae presenoldeb Duw, mae'n driennus yn diwe, mewn sawl lle, oed faon, un o crefyddol, lle mae yna rhyw addoliad llawn cnawd a sŵn a miri a hwyl a dawnsio a clapio a rhyw negeseuon sydd ddim yn cyffwrdd unrhyw enaid, sydd mor neis ydyn nhw, maen nhw'n teimlo mor gyffyrddus, maen nhw'n diolch i chi ar ddiwedd yr oedfa ac yn dweud, o, nes i fwynhau hwnna mas draw, oedd e mor neis, o fe ddoi to, achos nes i'n wir mwynhau'r neges na, ond oes dim argyhoeddod o bechod yn dod arnyn nhw, ac maen nhw'n cario ymlaen ar hyd i ffordd i uffen, ond maen nhw ddim mwynhau'r oedfa. Ond pan gewch chi oedfa pan mae presenoldeb Duw yno. Mae Crist yn cael ei ddyrchafu. Mae yna rhyw deimlad anghysurus, ond oes na? Mae'r enaid yn dechrau gweld ei bechod. Dwi ddim yn neis. Dwi ddim eisiau diolch ar ddiwedd yr oedfa. Dwi ddim wedi mwynhau. Mae hyd yn oed yn cysau'r profiad. Ond os yw Duw wedi dechrau gwaith, fe ddown nhw'n ôl rhywbryd. Os yw Duw wedi dechrau gwaith, ond os nad wedi dechrau gwaith, falle ddown nhw byth nôl, achos maen nhw'n cysau'r gwirionedd. Fi presenoldeb Duw yn dangos i brynt ni. A fydd y goleini yma'n arwain yr enaid at y groes. A mae'r goleini yn dangos i'r enaid y man lle talodd Crist y pris am ein rhyddid ni. Dyma be mae'r goleini'n wneud. Mae'n dangos i ni'n glir y ffordd at Iesu Grist. Falle bod enaid wedi clywed hwnna sawl gwaith, mewn sawl oedfa, falle wedi magu ar eilwyd, erioed wedi ystyried yn ddwys yn yr enaid, gwybod ar y tebion i gyd, ond pa mae presenoldeb Duw yn dod, a mae goleini, yr arglwydd yn llywyrchu, mae'n dangos iddynt y ffordd at y groes, ac mae'n gweld yr un a roddodd ei ddwylo pur ar led, ac yn gwisgo y goron o ddrain. Pam mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn. Dyna pam. A maen nhw'n dod i weld, a maen nhw'n dod i ddeall, fi oedd Iesu Grist farw ar y groes, fy mwyn i, a maen nhw'n clywed bod Iesu Grist wedi cael ei gosbi yn fy lle i, a maen nhw'n clywed am ei fywyd bod wedi cadw'r gyfraith yn llwyr yn fy lle i, a mae'n rhoi ei gyfiawnder i mi, felly does dim rhaid i fi bodloni Duw, fedra i ddim, ond mae Iesu Grist wedi gwneud yn fy lle fi, a mae goleini'r efengil yn llywyrchu ar yr enaid, a maen nhw'n dod i ddeall e. Am oleini, pan yr ysbryd glân yn dod a goleio enau dyn, am oleini sydd yno. Trystwch yw yn yr oes yma, y mae dyn a phroffeswyr a chrefyddwyr yn ceisio creu'r goleini gyda lampiau special a rhyw declynau sydd yn neud y sŵn yn uwch trwy'r meicroffon ac offerynnau a negeseuon byr, achos y pobl ddim yn gallu eistedd lawr am 45 munud. A rhyw neges bach twt a neis. A dyna'r goleini
yn yr oes yma. Ond dwi hwnna'n neud dim byd. Fe ddeith greu proffes, siwr o fod, ond dwi ddim yn dod â bywyd. Achos pan mae'r bywyd, ffynnon y bywyd, a pan mae goleini'r arglwydd yn llywyrchu, mae yna waith ar yr enaid sydd yn para am byth. A nawr, oherwydd hyn, o'r diwedd y dawer enaid i weld a derbyn atebion am gwestiynau mwy'r byd, mae'n dod i ddeall tynged yr enaid ac am dragwyddoldeb ac am y ffordd i'r nefoedd. Gai ofyn, oes unrhyw un sydd yn gwrando sydd am wybod y ffordd i'r nefoedd? Os ych chi am wybod y ffordd i'r nefoedd, yna gwrandewch ar hyn. Nid y ffordd i'r nefoedd yw bod yn dda, nid y ffordd i'r nefoedd yw bod yn neis, nid y ffordd i'r nefoedd yw helpu'r tlawd ar trydydd byd, nid y ffordd i'r nefoedd yw protestio am ryfeloedd ac am bob math o bethau sydd yn digwydd mewn llywodraethau. Nid dyna'r ffordd i'r nefoedd, nid y ffordd i'r nefoedd yw mynd ar peryr undodau, nid y ffordd i'r nefoedd yw darllen y Beibl 10 o weithiau bob dydd os byddai fe'n bosib. Nid dyna'r ffordd i'r nefoedd. Y ffordd i'r nefoedd yw trwy Dduw a hynny trwy ei fab Iesu Grist. Ffynnon y bywyd a goleini'r byd. Dyna'r ateb. Canis gyda thi y mae ffynnon y bywyd. Yn doleini di y gwelwn oleini. Dyma'r unig ateb. Does dim ateb arall yng Nghaerdyw. Felly'n olaf yn drydydd i orffen. Cysur pechadur am gysur a geir yn yr Efengil. Gai ofyn, ydych chi erioed wedi bod mewn sefyllfa lle nad oes golau? Ac i chi ddim yn nabod y lle dwi wedi bod yn mynyddoedd ar bwys Llanymawddwy. Dwi'n trio cofio ble yn union oedd y lle, ta beth oedd yn ganol y mynyddoedd. A fes i ddoi achlysur, lle oedd y car o'n i'n teithio ynddi wedi torri lawr o dim pŵer yn y car, dim golau. A dim ffonau symudoldeb hynny, ac o'n i filltir o'r man lle roedd rhaid i ni fod. Dim lleiad, oedd cymylau yn bob man. Sa'i rioed wedi gweld fath dywyllwch, o'n i methu gweld y ffrindiau oedd ymlaen ni. A cherdded am filltir yn y tywyllwch, oedd un o'r pethau mwyaf erchyll, ac yna ble oedd ni'n aros ar rwch lysur arall, ar ôl diffodd y golau. O dim goleadau stryd, o dim lleiad dim byd. O'ch chi'n meddwl bod chi'n ddall. Oedd y llygaid ddim yn ymgyfarwyddo ar tywyllwch, o'n i ddim yn gweld dim byd am oriau. Oedd y fra, o'ch chi eisiau cysgu'n gloi? Mae bod yn y tywyllwch, pan chi'n dod i sylwi bod chi'n y tywyllwch, yn bydd o afiach yn yr erchyll. A chi'n deheu am un fymryn bach o leini, bethau matchen da ni, bydd hwnna wedi bod yn help, un matchen bach yng nghanol o wlad, bethau ni wedi cynnau y fatchen a cael mymryn o leini am chydig o liadau. O leia byddwch chi'n gwybod, cerddau fyna am tua 20 llath a cadw'n syth, fyddwn ni'n iawn. A wedyn cynnau matchen arall, a bydd hwnna wedi bod yn ddigon o help i weld beth sy'n blaen ni. Ond o dim matchen da ni. Mae mymryn lleiaf o oleini yn traws newid sefyllfa ac yn dod â chysur i rywun. Ond diwe, petai gen i fy ffôn yn ganol sefyllfa, byddwn dod â rhyw fath o gysur i mi. O'r diwedd dwi'n gallu gweld y ffordd dwi eisiau mynd ac mae'r cysur, mae mymryn o oleini'n rhoi i ni. Os oes rhywun yn ddall, mewn lle dyn nhw ddim yn gyfarwydd y cysur mae cyfaill yn dod i roi help llaw i ddangos y ffordd, neu ci sydd yn gallu tywall arwain y ffordd. O'r cysur, am gysur pan ych chi'n gallu cael help. Dyna be mae'r Efengil yn neud. Yn wir mae'r goleini yn dod â poen, ac mae angen poen. Achos mae rhaid i ni weld ein cyflwr. Mae rhaid i ni weld bod ni'n ddall. Rhaid i ni weld bod ni'n farw, ac mae hwnna'n boenus. Rhaid i ni weld bod ni wedi tramgwyddo Duw, mae hwnna'n brifo. Ond i ni byth yn gadael e fyna nagyn. I ni'n dod mor gloi ac i ni'n gallu at gysur yr Efengil. Mae yna gysur i'r pechadur. Mae'r Efengil, mae'r arglwydd Iesu Grist yn goleio i ni y cyfan sydd angen i ni wybod amdano ein hunan yn gyntaf ac amdano ef. Mae'n dangos i ni weld difrifoldeb ein pechod, mae hwnna wir, i ni weld ein bryntni mewn wir. Daw goleini Duw i ddangos i ni Crist a Christ y Beibl a'r gwirionedd. Dyna be mae'r goleini wneud. Heb y goleini yma, ni welwn ni ac ni ddeallwn ni fydd dim am Iesu Grist na'r Efengil. Heb y gwir oleini, ni'n sôn am grefydd, mae crefydd yn wastraff amser.
Mae hyd yn oed crefydd Cristnogol yn ei mwy o niwed pan nad yw e'n llawn o Grist ar y fengil. Ond pan mae goleini'r efengil yn Iesu Grist am draws newidiad sydd yn dod i'r sefyllfa. Pan mae hwnna'n goleuo, deallwn ni, fe ddaw yr enaid I weld ei fawredd, ei ogoniant, ei ras, ei gariad, ei drigaredd. Trwy goleini Duw daw y llwybr yn glir. Mae'n arwain yr enaid at y groes. Mae goleini Duw yn goleio cilfachau tywyll y galon. Mae goleini'r efengil yn gallu mynd I ryw dwll a chornel fwyaf anghysbell yn ein calonau ni ddim yn gwybod amdano hyd yn oed. Ac I ni'n dod I weld pa mor frwnt ydyn ni, a pa mor fyr o ogoniant Duw. Materion falle'n gynt o'n i'n cyfiawnhau, a'i mwynhau, ond bellach nawr cawn ni gweld yn llawn cymhellion hunanol a balch. Ac yna fe ddaw cysur y goleini yma. Gweld a theimlo bryntni yr eogrwydd fel mynyddoedd byd. Bod yng nghanol yr anobaith yma, fe ddaw'r cysur. Mae'n goleini Iesu Grist yn goleio'r ffynnon a agorir ar y groes. Mae'r goleini yn dangos y gwaed yn llifo. Mae cynt, falle bych chi'n dod i'r oedfa ac o'ch chi mewn fath dywyllwch, falle bydde rhywun yn sôn am waed Crist yn tywallt o'i wythiennau, a welwch chi mae honno fe byth. Ond pan mae'r efengil yn dod, a pan mae presenoldeb Duw, pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'n goleio ac I chi'n gweld trwy lygad ffydd yr arglwydd Iesu yn gweidi drostoch chi, a'r gwaed yn llifo. Y darlun mae yma y cewch i'ch golchi'n lan. Ac yna chi'n clywed y neges efallai bod y pregethwr yn dweud, dim dim ond eich golchi'n lan, yn llwyr lan. Mae'n golchi pob staen I ffwrdd. A chi'n cofio am rhywbeth erchill o'ch chi wedi wneud, neu'n feddwl, neu dymuno. A mae'n golchi hwnna'n lan. Mae'n maddau'r cyfan. A mae'n goleio'r cyfan I chi. I chi'n gweld Iesu Grist ar y groes, ac fe ddaw cysur am gyfiawnder Crist yn eich gorchuddio chi fel clogwyn, a chi ddim yn deall nawr blaen. Ond nawr mae'r clogyn yma'n dod, ac yn eich cuddio chi'n llwyr, ac yng ngolwg Duw I chi'n berffaith, a chi'n dod I ddeall. Bod ei gyfiawnder yn cael ei gyfrif arnoch chi, am gysur, am rhyddhad. Am weddi y dylsech chi yweddio felly yw hyn, o Dduw graslon. Agor llygaid fy enaid I weld fy angen am Grist. Dyna chi weddi. So os yna rhywun sy'n gwrando, gweddiwch weddi yma, o Dduw graslon. Agor llygaid fy enaid. Ffordd arall o ddweud yw hynny, goleini'r efengil. Ond nid yr un yw hynny ar hyn sydd yma, y bydd goleini Duw yn llywyrchu ac yn peri chi weld a deall yr hyn o sydd ei hangen ar eich enaid. Yr emyn arall sy'n ni'n canu'n aml yma yw hyn, pan oeddem ni mewn carchar tywyllt di, rhoes un oleini nefol, halleluia, amen. Mae yn brofiad erchill sylweddoli bod chi yn y carchar tywyllt di, ond beth yw'r cysur? Y ddarpariaeth yw hyn, Ffynnon y Bywyd a goleini'r byd. Mae yn llywyrchu yn ei rhoes un oleini nefol, a dyma'r canlyniad, mae'r enaid pechadurus yn dweud halleluia, amen. Gyna o aid, yr hyfryd wawr ar led. Beth yw ateb y broblem heddi? Does dim ateb arall. Fydd yna'r lawer tybiwn ni yn licio dweud y drychwch arnoch chi. Sneb yn dod. A mae hwnna'n eitha gwir. Sneb wedi bod ers 15 mlynedd. Mae hwnna hyd yn oed yn fwy gwir, dim llawer. Ond beth ni hefyd yn gwybod yw, pan fydd yr arglwydd yn dod, mae dyma'r ateb. A gwai ni os newidiwn ni'r pwnc, a'r testyn, a'r neges. Achos yr ateb trwy'r amser, dyma beth sydd angen ar bobl, does dim eisiau newid unrhyw beth arall, sy'n eisiau adloniant, sy'n eisiau cyneuon mwy moder, yma'r holl gair Duw yma'n ddigon clir. Dyma'r ateb bob tro, Duw yw'r ateb.
Ac o aid, yr hyfryd wawr ar led. Mae wedi digwydd yng Nghymru yn dofe. Mae'r hyfryd wawr ar led wedi bod yn gweddio to. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Goleied ddeiar lydan. Halleluia, amen. Dyma'r ateb, yr unig obaith I ddyn, ac I chi sy'n gwrando heddi. Dewch at y man lle nid ydych yn ddibynnol ar eich deall, na'ch gallu chi eich hunan. Cyffeswch nad oes dim ganddo chi, na fedrwch chi ddeall, ni allwch chi ddarganfod y llwybr iawn, heb ei oleuni ef. Ond wrth iddo ef lywyrchu arnoch chi, ac wrth I chi deimlo I bresenoldeb. Be sydd angen, mae rhaid I chi dal wneud rhywbeth. Pan I chi'n teimlo I bresenoldeb, pan I chi'n teimlo gwres yr arglwydd, pan chi'n teimlo'r goleuni, yn gweld y goleuni, pan I chi'n ymwybodol ac yn dod I ddeall, be sydd angen I chi wneud, galwch, dewch ato, trai fod yn agos. Pwyswch arno, ac arno ef yn unig. Dyna'r unig ateb. Dewch at Grist. Achos ohono ef yma'r unig obaith I ddyn. Canis gyda thi yma'i ffynnon y bywyd. Yn dy oleuni di y gwelwn oleuni. Gadewch ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio o Dduw, y bydd y goleuni yma'n llywyrchu unwaith eto yn y ddinas a'r wlad hon. Ac mor dywyll yw'r sefyllfa. Mor anhebygol yw'r amgylchiadau yn ein tîb ni. Yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog. Ac felly teir lawr ein plith. Gweithio yn rymys unwaith eto. Arwain y neidiau at droed y grws. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy gael ni carol rhif 32. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr rocar ioi, darfu Moses a'r proffwydi, ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynor, dynol rhyw. 32 gawn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.